Nanglitum matha nangji, political heno khei aphan nangpavir ta political, khei nangpachingthur ta political. Ilitum nangpaplang ta political, nangpajut ta political, labang ilitum chinine don marli atum. Be, di, sitame, ruling aphan si pu nangji atum lo, kejong nelitum ta ruling aphan jongje, kaita APHLC aphan nangjong nangji. Tame nangtum alo alo ke isi a party lo, la ilitum chini nangji. Pini, rong along tame thek chojor chot, hai chojor chot, hajira dun chot, asapo ta matric pass tahai. Hala aphan nanglitum akam tu ta pachali ne dalo. Pini sangri chehang ta sangri ta longle dalo. Pini be alun chehang pa ta longle putar, tani putar longle putar re. Itu lagi long ma. Pini Tuliram Ronghang Karbi Anglong CEM akehai tame. Alangliphan, Guwahati High Court ta verdict pidam aphi anta alangli keche aso voter list amen thanti na kopi apot. Chowki chophi ta aron do. Pini ha girja church kadokave ta aron do rap mati di. Kardom kadi aron Sixth Schedule ke aron ahormu lake. Kechodor kechodor di ahormu kali. Penang alangli dak atum ningje. Kopu kopa ta ilitum aphan Semson Sing Ingti 1951 ahut district ilitum aphan nangpapalong pilone laheno ilitum aphan kejok. Kali te hedi, non ilitum neli pechengot, neli phi neli phu aphan charjulo, non ka silap lo, avelap lo, charjulo. Komantu lo dak kedo ke phi pu itum ke ha, ko pelo kedo, pu nangthanji. Ha, nangphu nangphu pelo pu. Pu ka lu ke chata ve. Di. Neli belok thok abuti along dolang lasi apor kado, ako neli phi tame thanji tum dolang posko neli pathek ko si thanpo. Lasi, komo neli thanji le thanlo, lasi apor abang ke, ilitum khei longri aphan abuti ta kematha theksi, pini nanglitum, nangli methang methang, party dopon pelang sitame, hadak hemso pen ta kebai. Ablo doya tangka pen kebai ta nanglitum kroikre pen, mane nanglitum lake nangpanggu puchini lo pen si pini nanglitum APHLC along nangkejok thek apot, nelitum APHLC atong pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo kardom. Apor abang ke ilitum khei longri aphan abuti ta kematha theksi, pini nanglitum, nangli methang methang, party dopon pelang sitame, hadak hemso pen ta kebai. Ablo doya tangka pen kebai ta nanglitum kroikre pen, mane nanglitum lake nangpanggu puchini lo pen si pini nanglitum APHLC along nangkejok thek apot, nelitum APHLC atong pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo kardom. Lahelo don marli atum, nanglitum. Sorsa se tame, pupe tame, ilitum aphan nangkeja, mate Team Karbi Anglong, mate Karbi Anglong kachari pora BJP sorkar atum. Ilitum aphan, Karbi Anglong arat akangli Hemprek alam kaike ta ilitum aphan nangji pipe lapen, sorkar ilitum aphan alam nangpachethang pipe. Hala hala ilitum kachini nangji. Lapen ilitum rat along, meeting so so along vangpo ilitum ke Hemprek hangji, Hemprek nangpiji pu pupo. Lahelo ilitum alam pachobai. Athema dak Karbi Anglong tame BJP sorkar lapen hadak state along tame central tame alam BJP chini murano. Ada alam ilitum jakong dule nangpipe te ilitum lagi pialang. Lapen ilitum chini nangji, ilitum hala pamanghu kali kalang te. Hemprek lapen ilitum district ahemphu pulote, Hemprek ahemphu ke ahokpet ke ilitum longle phelang heno, kechot chini longle ahemphu basi, state ahemphu, ba ilitum district ahemphu ke ilitum longle phelang ahemphu heno. Tangte, nangli neli aphan, non kedo bang sorkar atum longle apot ta neli nangpipe pulo tangte Hemprek nangpilam ke mo pilam ke mane atum. Kopi apot lo nanglitum, Karbi akhei Karbi yang ba longle apot ta kepi ta la kepi ke. Ilitum manghu mene alam. Lahelo, nanglitum, pini, rong along tame thek chojor chot, hai chojor chot, hajira dun chot, asapo ta matric pass tahai. Hala aphan nanglitum akam tu ta pachali ne dalo. Pini sangri chehang ta sangri ta longle dalo. Pini be alun chehang pa ta longle putar, tani putar longle putar re. Itu lagi long ma, longle. Ete lake ilitum nangkepathi ate kali lang matang lang bathai tha. Lahelo ilitum aphan kisik sakit. Lasi nelitum APHLC a-government vanglote, nelitum a-mondol SK, settlement mondol, last mondol, kopinangsi sorkar atum kipilo, rong dam pen alongle alanglitum aphan pursi, komat ma alongle ma labang ke puta bang ke pilap dam pulang nelitum klemvekji. Lahelo don marli atum. Ake joy pen alanglitum office lam bang nepin pen. Rong asar, rup asar, sorkari sorkar man phaching vai pen. Ahoi, ahok loma, Hanse hem alongle loma, Teron hem alongle loma pu arjulat pen nelitum puta ke joy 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 neli ke arlo don marli atum. Ilitum longle phelang si phelang phuk thik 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 ilitum Hemprek along ta leve, Hemprek kehang ta leve, longle hem ta leve. Ilitum chini nangji. Lahelo, pini, nanglitum asomar atum, thek muchot muchot atum pini angtan purhiji. Lapen, komatne si doctor aphan NEET exam piji, komatne IIT engineer kecharli aphan piji pulote nanglitum PRC nangji don atum. Laso PRC hangdamji pulote nangli DC office dam mati. Halaso PRC along kehai ke nangli longle apatta do ma, dovek nangji, khajona clear nangji, Nangli ha 1997 pen ningkan ingkoi aphrang pen nangli vote kejok, ningkan thomkep aphrang pen vote kejok alo do nangji. Kadokave dak kehang aron dopik, halahai alo ilitum along ave, ilitum dak longpo. Ete ilitum rong aso, asomar atum doctor ta man nangnelo, engineer ta man nangnelo pulo ma la. Matha meme alam. Lasi ilitum Karbi aphan an ke, ladak kedo barim lo, ladak Karbi lo pura, kedo barim aphan an ke council pen hedi isi alo bonai ra, la alo pilap ni certificate adon tin aphan ta. Lapen laso alo pulote nahok ta sulini office ta. PRC lahang ta la council pen alo ke nangpi dolo te laso alo te ilitum nang accept nangji. Lahelo. Non ke ilitum Karbi Anglong ke Karbi ko poma. Ajat ador ave alam chot. Hala office along ke nangli ajat alo le klem ta bangso arleng ajat aphan ta nangpaman lap. Pulote ilitum general nangvidetlo don atum, Sixth Schedule nangpavidetlo. Kali ma kalang? Ilitum Karbi Anglong. Ne ke Karbi pulote ilitum aphan ke asap belek atovar do nangji ave, homan. Eke bangso PRC pa ta ajat ta kita ilitum pilih lagi. Lahai akesik-sak akesung do don mane do. Lasi kematha dei dopik non ta ilitum pudam dak. Pini nanglitum dak mai kepha alam thepamo pen nanglitum akon chun bang thanlo. Pini ladak 1951 pen ladak council kelong pen alam an thanlo. Halaso council kepi ke men men amat isi ad hoc committee si tangni thanlo. Mo nangtong aro ke semar pakai nang dei si pulo. Amat ma an ta aron chepulai ne jasi ilitum vangbomlo. Hala no kechokche ke. Lasi pini Karbi Anglong lahai council along det pen pini an CEM bang ko-an mana kecho lake kechokche. Angjeng sa lo kilo petang laplo. Athema ketang lap adim bang lahano. Kopi pusi labangso aron bonai ne det ma. Dei. Pini Tuliram Ronghang Karbi Anglong CEM akehai tame. Alangliphan Guwahati High Court pen verdict pidet aphi anta alangli kechi aso voter list amen thanthi rat kopi apot. Nangli thak aphi nangji ave. Nangli putame lake. Guwahati High Court hukum mas ne klem titi jok titi lo pura nangliphan jok tanang pupe. Kali mane aron si kethenei, aron aphan ko nangji. Amat High Court order amat ne ke ko na ko jo pupe jikte ko. Ako nangli phere ong la pupe APHLC atum pura ko ne tuar chari. Sitame nangli thanthi det. Nangli kopai keme, nangli CEM kedo pamusi lason aron order nangkele nangli kopai keme. Nangli jongsi klemdet pulo tangte, Karbi akhei aphan kesung pen kepajok abang lo pu nangli. Pirthe ruretik, sining ruretik nangliphan Karbi akhei atum nangliphan nangchekimoji. Ala history kelong tame alangliphan doji. Phurkimo along ta alangliphan tokji. Sitame pini arni alangli klemkledet, alanglitum ningduk alam lo don mane atum. Lahelo. Lapen BJP atum puji, pini Hemprek nelitum ta vanji ti puji. Lata manghuna ne, Hemprek kipi ke, arnisi apor ke lason nangli rok tahai. Non ningkan kep aphi, ningkan throk aphi, 2026, 27, arnisi ke by default. State abang ke, sorkar pen abang create det tahai, pidet tahai. Sitame halaso apor ahut, alanglitum General State itum aphan nangpirong te itum ke kelong pen kelong le ejak de itum khai jir de itum atum. Lasi ilitum ke Sixth Schedule Autonomous State aron ateng ta state si ilitum kenangji. Khei aso jok ilitum khei ilong aso jok vani. Halaso state along si ilitum kenangji. Hanghe pen abang nangpirong a-state abang ke dia lake General State lake. Ilitum kelong ta kelong ite ejak de pulo ke. Mo aphi ke itum state longchang pita ko hala Tripura ason Tripuri itum district changnang sem sem ilitum ta mo Karbi Anglong ta ako district changnang sem hala ke. Lasi hala ke itum chini nangji. Hanghe pen kelong ahormu ke meme, ilitum chepaduk kru pen kelong kehang pen abang sala kelong. Aron, lasi. Lasi athe nang dai tadi pulo, Sixth Schedule ke chudorde pu, Sixth Schedule ke chudorde, chudorde ahormu ke lake aron. Lali tum chinai. Akar ta ke theklongle, aron ke arkan un-e. Hala ano. Aron ave te ilitum rong rup ta charine daji. Choti chopri ta aron do. Pini ha girja church kadokave ta aron do rat mati di. Kardom kardi kadokave ta aron do, aron ta sisi ilitum sulini. Lasi hala ke aron Sixth Schedule ke aron ahormu lake. Kechudorde ahormu kali. Penang nangli dak atum ningje. Di, lasi ako nangtum rat atum chini nai rap amanghu. Pini arni an APHLC la kangtang kevang bom rat nangkechijondun bom along. Ilitum langlap tame BJP atum konat tovar si ilitum lang padon pa nahok ta tovar ave. Tame penap ratik. Hala Congress atum ilitum mane di BJP atum pen kepajirpo pen ilitum mane padon phan bor-i tahai. Hala atum chiri nangji. Athema opposition pusi kachipulo di Congress tame, ASDC tame, di, sitame ruling aphan si pu nangji atum lo, kejongji atum ta ruling aphan jongji, kaita APHLC aphan nangjongji. Tame nangtum alo alo ke isi bera party lo, la ilitum chini nangji. Ilitum election apor ahut ta sorkar atum ilitum nangpamanghuji aphan, jakong nangpapotji aphan, ilitum arleng ya, ilitum avote thai aphan ke independent candidate nangtoipiji, hala ilitum manghu nangne. Laheno ilitum manghu. Lasi nanglitum matha nangji, BJP aphan ningdokde an ke APHLC ajok pen nang. Bang apa ahut kedo beti. Keche kebe ahut pen nang ihi chisai beti. Ilitum abang ke ha mane Divin Bey aphan jokchom, ha komane aphan jokchom lete itum ke rem rapet ko don atum. Lasi laso ahut chethak krai karbar bai klem lake nangpak kevangjilang ahut hedi. Non APHLC kedamtang MAC vote longpiklo mati ho. Kevangjilang ahut ke la arso si phere patung, arso si independent nangtoi tangte arong sita candidate do tahai. Vote aphai aphan. Lakh ni lakh thom pipo na, 1 lakh rong atum aphan khrop nangkok. Lakh ni nangchunoi gupa di. Laso candidate dopik tahai. Panal tum manghuri. APHLC heno. Khei longri aphan pura ilitum pehai nangji don atum. Khei longri alam do. Lasi kadokave neli piding olo. Ahok alam ilitum matha nangji. Kopu kopa tong ilitum aphan Semson Sing Ingti 1951 out district ilitum aphan nangpapalong pilone laheno ilitum aphan kejok. Kali te hedi, non ilitum neli pechengot, neli phi neli phu aphan charjulo, non ka silap lo, avelap lo, charjulo. Komantu lo dak kedo ke phi pu itum ke ha, ko pelo kedo, pu nangthanji. Ha, nangphu nangphu pelo pu. Pu ka lu ke chak ta ave. Di. Bang na ju nang mentu pelo kapu ha, ko pelo palu ko lo pu ajak ta ave. Sorkar ke inghot nangji na kroikre alu si hai itum ke jak ta ave. Di, parok hem hangam thang, ako palu ta bang dolap dolap. Bete itum abang ke district pama di chedolong chot. Itum district ave metu refugee bang nai phrung toji hem ave ri ave. Laheno don mali atum. Lapen ilitum election lo tedi, lam ningje lo potang te election lo te lake political lam leka. Pujo, ilitum arleng atum ke di. Ta ilitum matha nangji, political heno khei aphan nangpaviri ta political, khei nangpachingthur ta political. Ilitum nangpaplari ta political, nangpajutji ta political, labang ilitum chini nangji don mali atum. Lapen ilitum pu hedi non. MP ta hoi he, piko Hemprek thangdunde. CM ta hoi he, piko pu hedi. Kipu he non he. Ada ke ale ri don atum. Kehoi he ke nangli pen neli. Ilitum mesen kitin si vote kejok si pahai lo kete. Di, hengo tek tek tu vote pipe de parap de palo. Lasi election apor ke matha pameka si vote pinei don mali atum. Mo aphi tu kachike mo ningkan pho damlo, ningkan pho ningkan pho muri da kai thia galo ma si kejutpo. Ilitum la pu matha dun pon se ilitum jutkokpo. Lasi khei longri alam do. Ilitum hajar ako melo to sitame ilitum chokle de degi. Iri hongni, iri chimun hongkep ning cheprak rek ni. Sangti mane chuphur ni, mane thengpi choplak ni, mane hajira, mane thisu sa nangji. Aso kali dola ji chokle nang labi. Sitame kedo kedam khei longri longle phelang itum jok vani pote methang regional party ni lake itum chini thekdak ni. Mau hede ni. Lasi than aju pading oi lo neli pita suyap po atum dolang. Mo ni kaprek kaprek am si chethan nang don mali atum. Lasi nanglitum pini nangkejoin atum aphan ada neli ning ingsampar piko lapen ako se ilitum kachesong pangtang nang lapen Hemprek longle tik sang nang ne lapen nanglitum pini kevang arat ata me nanglitum akalong tame choklen chedam mi aphan neli arnam along hirjume nanghang pisi neli lamthe pijodi kolo karo.